Et war erëm vill lass op der Nuit des Musées an der Stad. Vill Leit hu vun der flotter Ambiance profitéiert an hunn en Tour duerch déi verschidde Muséeë gemaach. D'Nuit des Musées ass viru ville Joren entstan als Événement grand public vun de Muséeën fir d'Leit an dass se d'Muséeë kënnen entdecken an enger anerer Atmosphär. Hei kann een einfach e bësse méi lass loossen a e bësse méi festlech un d'Saach erugoen. Wat ass de Programm vum Casino hei? Mir hu jo ëmmer Wiesselausstellungen. Mir hunn als Centre d'Art Contemporain hu mir keng Sammlungen. Am Moment hu mer eng Ausstellung vun engem griichesche Kënschtler, vum Michael Karikis. Well the title is Love is the Institutional Revolution. It features, I mean the centers of the exhibition are two videos which are created with young people. And what I'm trying to propose is that perhaps thinking of social structures and economics from, from a different perspective, placing love at the center of it might um, actually give us more hope, especially when it comes to the next generation. Mir hu probéiert onse Programm bëssen do ronderëm opzebauen, mat engem Atelier wou ee ka Maske maachen, eng Disco déi e bëssen dee musikaleschen Aspekt erëmhëlt, deen een och an der Ausstellung erëmfënnt, mee deen awer och einfach nëmmen, voilà, e bëssen entertainmentméisseg fir d'Leit ass. Voilà, esou eng Programmatioun déi déi uknüpft un un dat wat mer weisen an den Ausstellungen, mee déi awer och e bësse méi fräi ass an einfach fir d'Leit flott ass. Wat haalt Är vun der Initiativ, datt eng Nuit des Musées gemaach gëtt? Ech fannen et eng super Saach. Wann ech d'Zuel gesi vun de Leit, déi an d'Muséeë kommen op e puer Stonnen, dann ass dat e richtegen Erfolleg. Ech fannen, et ass eng ganz gutt Initiativ. Et ass erfrëschend, et ass eppes fir jidderee. Also et ass déi éischt Kéier, datt ech hei sinn an ech si positiv iwwerrascht, och wéi vill Leit matmaachen. Also ech hoffen, datt dat elo esou eng Traditioun awer bleift an dass se dat widderhuelen. Wéi eng Muséeën hues du fir kucken ze goen? Also wat wäert dech am meeschten interesséieren? Ech probéiere e bëssi vun allem ze gesinn. Ech hat elo net vir onbedingt heihinner ze kommen, mee ech fannen et ass déi perfekt Geleegenheet fir och emol Muséeën ze maachen, déi een elo net onbedingt géing esou kucke goen. An ech kucke elo e bëssi spontan wou ech nach higinn.